Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, miiba nyɛdɛŋ omanye. Tamɔ bɔ ni wɔfeɔ lɛ daa akɛ, kɛ eshɛ Soo pɛ, ni wɔhe shi yɛ machine mli pɛ, belɛ wɔbaadra otoiŋgbɛ kɛ miishɛɛ. Wɔkɛɛ, aye ŋkɔmɔ, ajwɛŋ. Kɛ wɔbahe sɛi pɛ, nɔ ni yaa nɔ yɛ wɔwala shihilɛ mli, kɛ nɔ ni yaa nɔ yɛ wɔjeŋ shihilɛ mli lɛ, nomɛi pɛ wɔkɛbaa ogbɛ nɔ, bɔ ni afee nɔ fɛɛ nɔ aye emuu. No hewɔ kɛ onyɛmi ko woko esɛɛ shi lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ shi obaasha sɛi aha lɛ ni ewo esɛɛ shi. Mɔ ni ka shi lɛ, kɛ ele akɛ shi ebaaka ni ekɛkwɛ lɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni etɛje ehiɛ diŋŋ, ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ fɛfɛo. Nakai nɔŋŋ mɔ ni le lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ akɛ obaashare oha lɛ, lɛ hu eshare eha mɔ ko. Ekɛ wɔna he ni Ga yaa, kɛ he ni Ga eshɛ. Miiŋa wɔnyɛ Baakɛ yɛ Agege nii amli. Be nɛɛ nɛɛ ehe sɛi momo. Facebook lɛ hu lɛ, ekɛ mi ye be yɛ jɛi. Kɛ be lɛ shɛko pɛ, belɛ nyɛ miitswa lɛ kɛ sɔŋŋ. Jona, ekɛ mi ye be yɛ Facebook lɛ, hewɔ bo hu kaatsi ohe. Yoo, ŋmɛnɛ wɔkɛɛ aye ŋkɔmɔ, ajwɛŋ. Ni mi mɔ ni mikɛ nyɛ baaye be lɛ, migbɛi ji Niibi Jaflotu. Ni wɔtsɛ, minaanu, ni eka Abola fɛɛ naa. Mɔ fɛɛ mɔ le lɛ, ni etsu fe Abola po ni ekɛnaa. Hewɔ egbɛi ji Nii Tɛtɛ Mɔwamɔ, klɛŋklɛŋ mɔ, ehe sɛi yɛ shia nɛɛ mli. Wɔbaagba sane, ni mile akɛ otoi baaŋɔɔ onaa, osumɔɔɔ akɛ shi obaafo ohe. Nakai nɔŋŋ wɔyaa nɔ wɔkɛ ŋamɔ kpele miiha Basevit Kid Drops. Amɛhiɛ wɔ yɛ shia nɛɛ. Kɛji obi lɛ e-need vitamin kpakpa ko lɛ, tamɔ lɛ kɛ Basevit Kids Drop nɛɛ eko aha lɛ, ni ekpaŋ baatua lɛ jogbaŋŋ. Ni shikome ekoŋŋ miiba odɛŋ manye. Manye aba bo, eto yɔɔ tɛŋŋ? Nuŋtsɔ duromɔ naa ni bo hu? Yɛ Nuumo dɛŋ. Yoo, wɔ bianɛ wɔhiɛ lɛ diŋŋ kɛ kpoo. Shi kɛ wɔhe sɛi pɛ, akɛ biɛ ayeɔ ŋkɔmɔ yɛ, biɛ ajwɛŋɔ yɛ pɛ, ekɛ wɔkɛ wiemɔ eshwie shi aha maŋbii, kɛkɛ amɛna eko amɛkɛwo amɛkotokui amli. Pɛpɛɛpɛ. No hewɔ wɔkɛɛ aye ŋkɔmɔ, ajwɛŋ. Pɛpɛɛpɛ, eshɛ. Aye ŋkɔmɔ, ajwɛŋ. Ŋmɛnɛ wɔmiiba wɔbaye ŋkɔmɔ ni wɔjwɛŋ. Emli kwɔ diɛŋtsɛ. Ŋmɛnɛ wɔmiiba wɔye ŋkɔmɔ. Shi ni nɔ ni obaaya nɔ. Sane ko egbɛɛ yɛ Odododiodoo lɛ mli. Mɛi nya. Ashi jama aye maŋ fɔ. Akɛni ofo oblahii amaŋtsɛ yɛ Abola hewɔ, wɔle akɛ Abola kɛ Ga Mashi fɛɛ yɛ. Hewɔ kɛ sane ko ba yɛ jɛi ni wɔtsɛ bo lɛ kɛ, onyɛŋ obagbala mli kɛ nɔ ni yaa nɔ fɛɛ eha wɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiitao okɛɛ wɔ nɔ ni etee nɔ yɛ Odododiodoo. Yoo, oyiwaladɔŋŋ, efeɔ mi akɛ be ni oyɔɔ lɛ nakai ni. Nyɛmiiba around shi, mi diɛŋtsɛ mina nibii komɛi yaa nɔ yɛ social media agbɛnɛ yɛ maŋ mli ni mikwɛ ni akɛ, ei, nɔ ni amɔ kɛ nɔ ni Gamɛi fɛɛ kpaa gbɛ akɛ shi sane eba, ŋmɛnɛ eba. Ni mile akɛ nakai be baashɛ. Ejaakɛ bei pii lɛ, wɔ adesa wɔfeɔ nibii shi Nyɔŋmɔ pɛ ni baanyɛ ekojo. Nyɔŋmɔ pɛ ji mɔ ni le wɔsusumɔ kɛ wɔyitoo. Anɔkwale. No hewɔ daa nɛɛ wɔmiitsɛ ekomefeemɔ, mi lɛ daa nɛɛ, mi lɛ nɔ ni mile pɛ ni abaanyɛ akɛsaa Ga ji ekomefeemɔ. Ni kɛ mɛi komɛi asusumɔ kɛ amɛyitoo kɛ amɛsɔlemɔ kɛ amɛyaafo ji esa ni Ga afee ekome. Shi mɛi komɛi lɛ amɛjwɛŋ akɛ bɛ nɛkɛ sɔŋŋ abaajɛjɛ kɛtswa kɛ nɔmɔ kɛ nibii lɛ. Kɛ wiemɔi komɛi anɔkwale abaanyɛ akɛsaa Ga, jeee no. Shi ekomefeemɔ ni baana ni anyɛ asaa Ga. No ni kwɛ ni awo be ni nii lɛ yaa lɛ kɛ nibii lɛ, wɔ mɛnɛ kɛ maŋtsɛ mɛnɛ, wɔ mɛnɛ kɛ maŋtsɛ mɛnɛ, kɛ ni Ga fɛɛ tɔtɔ kɛ nibii lɛ. Mina akɛ be baashɛ ni karma kɛ amɛ baa, karma kɛ baawo mli. Ni kɛ akɛɛ karma, Nyɔŋmɔ ji karma. Ejaakɛ karma kɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ni obaadu lɛ, no ni obaakpa. No be baashɛ ni nɔ ni odu lɛ, kɛ ewo yibii lɛ, esa ni okpa. Kɛ okɛ shitɔ wui wo shikpɔŋ, obaadu shitɔ. No kɛ odu shitɔ, obaakpa shitɔ. No mli ebawie akɛ shi, no nɛkɛ maŋtsɛmɛi enyɔ nɛɛ ni afeɔ, afeɔ nɛɛ, be baashɛ ni karma kɛ baawo mli. Ni oyitoo kɛ osusumɔ hewɔ ni otaoɔ ni obaye maŋtsɛ, kɛ be lɛ shɛ, kunimyeli akekle akɛbaaha bo. Ni kɛ be lɛ shɛ hu, ni esa ni akɛha bo, ni akɛha bo, ni ofee tamɔ obaafee gidigidigidi lɛ, ejaakɛ ekolɛ onifeemɔ kɛ osusumɔ hewɔ, karma baawo bo enyɔmɔ kɛ ekpa. Ejaakɛ kɛ ekpakpa hewɔ ofeɔ lɛ, aloo ekpakpa hewɔ otaoɔ lɛ, akɛ nyɔmɔwoo ekpakpa baawo mli. Ni efɔŋ hewɔ ni bo otaoɔ ekomefeemɔ, osumɔɔɔ ni Ga baaya nɔ. Shi bo ona mɛi push bo kɛ nɛkɛ, ona mɛi feefee nɛkɛ, no bo ojwɛŋ akɛ shi oyɛ hewalɛ ko. Wɔbaawie nɔ ko kɛwo maŋtsɛ nɔ akɛ shi, ee, bɛ bo maŋtsɛ nɔ bo obaaye kɛ nibii lɛ. Esa ni okwɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ nɔ ni moŋ esa ni oje shishi ni ofee moŋ ji, okwɛ bɔ ni abaafee ni abaafee ekome. No kɛ ofee ekome shi oyɛ mɛi ni yɔɔ sɛɛ, esa ni oya, ayɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ karma. Bo mɔ ni apushɔ bo kɛ nibii, bo diɛŋtsɛ lɛ ojwɛŋmɔ kɛ osusumɔ. Bo mɔ ni otsɔ ni obaye maŋtsɛ, bo diɛŋtsɛ ona akɛ mɛi ni amɛtsɛɔ kɛ be kɛ bo lɛ, jwɛŋmɔ kɛ susumɔ ni amɛkɛwoɔ bo lɛ. Kɛji obaye maŋtsɛ bɛ, be ni Ga yaa lɛ, ni Ga enyɔ nu shishi, ebaanyɔ nu shishi fe be ni enyɔ nu shishi. Ejaakɛ mɛi komɛi ni kɛ mɛi komɛi yɛ biɛ, ni nakai mɛi ji mɛi ni bɛ kɛ bo. Mɛi komɛi ni kɛ mɛi komɛi yɛ biɛ ni amɛle akɛ amɛyeee maŋtsɛ, kɛjɛ obuade mɔ ni yeɔ maŋtsɛ lɛ, no eyeɔ maŋtsɛ. Amɛba ni amɛmiipɛtɛ bo ni atsu nɔ ko ni amɛba ni amɛbafa mɛi komɛi ni ye maŋtsɛ. Ni no hewɔ abatsɔ maŋsɔ kɛ bei kroko. No enɛɛmɛi fɛɛ no ŋmɔkwɔ. Enɛɛmɛi fɛɛ no ji nibii ni odu. Ani, ni oba, mɛni ji nɔ ni oba obafee? Oba ni mɛi kɛ mɛi abatswa. Oba ni mɛi komɛi ni yeee maŋtsɛ kɛba, amɛwo amɛkɛ amɛ awo mi akɛ shi, mɔ miiye maŋtsɛ, ejaakɛ ekolɛ esupport bo kɛ nɔ ko fioo ni akɛya court. Esupport bo kɛ nibii fɛɛ, no. No, nɔ ni pɛ esa ni ofee, ji oje shishi moŋ ni ofee ekome. Ejaakɛ bo diɛŋtsɛ kɛ ote shi ni okwɛ ni Ga shɛɔ, esa ni ekomefeemɔ ji nɔ ni abaafee. No kɛji okpɛlɛ. No kɛ nɛkɛ mɛi ni amɛyeɔ ajwɛŋ fɛɛ kɛ nibii ni bɛ bawo maŋ lɛ wiri. No kɛ amɛ natsamɔ, esa ni ona bɔ ni karma baaje aha. Esa ni ona bɔ ni karma baaje aha. Agbɛnɛ, kɛ karma kɛ ewo mli agbɛnɛ, be ni esa ni okɛfee ekome lɛ, kɛ okɛfee nibii ni esaaa. No kɛ be lɛ shɛ agbɛnɛ ni Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ ewo maŋtsɛ, obaakɔ obaafee gidigidigidi. Kɛ awie ni jeŋ fɛɛ na akɛ shi obianɛ maŋtsɛ, ejɔɔ amɔ ko. Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ eto maŋtsɛ. Agbɛnɛ mɛi ni amɛbɔle bo lɛ, baakɛɛ, bɛ wɔ esa ni wɔkɛtsɔ biɛ. Bɛ wɔ nakai karma yɔɔ, etamɔ julɔ ni amɔ bo, ni awo bo handcuff. Esa ni ohiɛ diŋŋ. Shi kɛ okɛ handcuff fɛɛ fee gidigidigidi kɛ nibii agbɛnɛ, onijiaŋ fɛɛ baabɔi ebosha. Onijiaŋ fɛɛ baabɔi kpɔlɔmɔ. No dani obaaye lɛ shi lɛ, ni obaana akɛ esa ni ofee diɛŋtsɛ, onijiaŋ ebɔi bosha. No ji dani buulu, taflatsɛ buulu baale nii lɛ, ehewalɛ fɛɛ ta. Ejaakɛ be ni ehewalɛ fɛɛ ta, kpaako efee obaakɛɛ esa ni obɛŋkɛ ni afee ekome. Kuma nɔ ni nyɛ etee nɔ yɛ Ga. Ga fɛɛ fɛɛ yɛ. Efee mi naakpɛɛ. Ga fɛɛ fɛɛ yɛ. Kuma miishɛɛ ni tee nɔ yɛ Ga. No nɛkɛ miishɛɛ nɛɛ, it's not too late akɛ shi nyɛbaatsa ni nyɛfee ekome. Shi nyɛbaanyiɛ nɛkɛ nii nɛɛ mli ekoŋŋ akɛ wɔnyɛ. No ni tsɔɔ akɛ shi, ohewalɛ ofite fɛɛ. Dabi, ohewalɛ ofite fɛɛ. Ni miibawie kɛfɔ shi moŋ akɛ shi be baashɛ ni karma kɛ ebaawo nɔ ni afeɔ mi. Ona, misumɔɔ magbala nibii amli yɛ biɛ, ni mɛi baana yɛ ni jɔɔ, ni kɛ karma woɔ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ mli. Ejaakɛ be efa. Shi kwɛ magbala nibii amli nɔ kɛ ŋmɛnɛ, wɔmiiba wɔbakase nii. Ejaakɛ be eshɛ ni esa ni wɔnyɛ wɔfee ekome. Ni it's not too late akɛ obaafee ekome. Agbɛnɛ hu, Ga fɛɛ fɛɛ yɛ bianɛ. Ni tsɔɔ akɛ miishɛɛ eba. Ni miishɛɛ nɛɛ ni eba, wɔmaŋtsɛ wɔ ni miishɛɛ eba, wɔmaŋtsɛ ekwɛ nɛkɛ miishɛɛ nɛɛ ni etsa nɔ kɛya. Ejaakɛ lɛ hu ekarma miikwɛ lɛ. Akɛ bianɛ ni miishɛɛ nɛɛ ba, ani obaatsake onifeemɔ akɛ bianɛ ona akɛ bo pɛ oyeɔ. Bianɛ ona akɛ bo pɛ Ga fɛɛ sumɔɔ bo. No te bo obaafo nibii tɛŋŋ? Be ni akɛ bo miipele bo wɔnɔ kadiji komɛi ni ofee. Be biɛ wɔkajwɛŋ akɛ shi kɛ atee mɔ ni win lɛ bɛ ji mɔ ni esa ni a-celebrate. Shi mɔ ni ekolɛ kɛ a-win lɛ ni efee gidigidigidi, ni eta shi diŋŋ, ni ejwɛŋ, ni ena akɛ shi, oo, be eshɛ ni esa ni mafee ekome, aloo be eshɛ ni esa ni mafee, lɛ hu esa ni wɔda lɛ shi. Ejaakɛ ekomɛi ma nɔ, kɛ okwɛ Bawku gbɛ kɛ nibii lɛ, mɔ ni ale akɛ eyeɔ bɔ ni mɔ ko hu kɛɛ lɛ hu eyeɔ, kɛ okwɛ nibii ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ, jeee eko ni yaa nɔ yɛ wɔmaŋ nɛɛ mli. Onu mi shishi, enɛ etamɔ NDC kɛ NPP Bawumia kɛ John Mahama election nɛɛ ni wɔna. Ni Bawumia lɛ diɛŋtsɛ tsɔ enyɛmi lɛ. Ni ekɛɛ lɛ akɛ, minyɛmi, lɛ akɛ shi oye kunim. Ni etsɛ lɛ Ghana president. Ni tsɔɔ akɛ shi esumɔɔɔ gidigidigidi. Esumɔɔɔ nibii nibii. No wɔkwɛ. Ni be ashɛ ni be ni wɔkɛɛ lɛ, Nyɔŋmɔ efee lɛ nakai aha wɔ. Wɔkwɛ ni wɔkɛ Nyɔŋmɔ wiemɔ kɛ Nyɔŋmɔ tsɔsemɔ moŋ afee nyɛ. Shi wɔkatee ko ni wɔkɛɛ, aye bo, kwɛ buulu, kwɛ nɛkɛ, wɔkawie nakai. Onu mi shishi, wɔ ni miishɛɛ ada moŋ, ni mɔ kɛ ta shi ni ena akɛ shi, oo, esa ni mafata he moŋ. Onu mi shishi, no ŋaa kɛ susumɔ ni mawo ji, wɔkɛ mɔ ko akabe. Maŋ wɔmiitao ehilɛ, wɔmiitao ekomefeemɔ. Jeee jɛmɔ kɛ nibii lɛ nɔ baaya batsɔ, eba, ona, ejaakɛ shi mɔ ko baata shi ni lɛ hu ebaakɛɛ akɛ dɔlɛ naa hewɔ, lɛ hu esaaa ni yɛ ni akɛ wɔ maŋtsɛmɛi asane yaa, ebaakɛɛ esa ni akɛtsɔ jɛmɛ. Ejaakɛ ele akɛ ehiɛ access, ejaakɛ ele akɛ lɛ hu ehiɛ shika ni wɔkwɛ, wɔkwɛ. Bianɛ wiemɔi ni baabɔi shi tee ekoŋŋ, obaana akɛ shi, be ni mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, mɛnɛ kɛɛ nɛkɛ, wɔsumɔɔɔ nakai dɔŋŋ. Nyɔŋmɔ ewo maŋtsɛ. Nyɛhaa wɔkwɛa ni wɔya wɔhiɛ. Sure. Mitsɛ, ofee Abola oblahii amaŋtsɛ. Ni Ga Mashi fɛɛ oblahii kɛ bo yaa. Yɛ nɛkɛ sane ni ayaye yɛ saneyeli he nɛɛ ni agbe naa nɛɛ, mɛi ni ona amɛ hu titri yɛ mli ji akɛ oblahii kɛ oblayei, amɛ ni amɛkɛ wiemɔi nɛɛ efee amɛdaaŋkotsa akɛ bɛ mɛni nɛɛ nyɛ shi hewɔ, bɛ esa akɛ shi ashi lɛ la. Bɔ ni miitao yɛ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ, okɛ amɛ awie. Ejaakɛ lashimɔ pii yɛ, enyɛɔ ekɛ nɔ krɔŋkrɔŋ baa. Anɔkwale. Ejaakɛ kɛ oshwie gbɛ ni otsɔɔ lɛ tsɔɔmɔhe lɛ, etuɔ kɛtsɔɔ nɔ. Bɔ ni wɔ miitao otsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ ni okɛ amɛ awie, kɛ onukpai komɛi hu ni yɛ sɛɛ ni efee tamɔ social media, kɛ ogbele biɛ akɛɛ nɛkɛ, kɛ otee biɛ akɛɛ nɛkɛ, a group yɛ, afee social media group, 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 kɛ jɛmɔ group, mɛni yɛ mɛnɛ sɛɛ, mɛni bɛ mɛnɛ sɛɛ. Bɔ ni afee ni maŋ aya hiɛ, ejaakɛ kɛ oblahii kɛ oblayei bɛ mli lɛ, ehiii. Tamɔ bɔ ni miwie lɛ, mɛi ni ekolɛ atee court ni court eha judgment. Ni ana akɛ shi akɛɛ 5-0. Ni akɛɛ 5-0, mɛi nɔ ni amɛsusumɔ ni aje sane ata, ni ji mɛi ni aye kɛshi amɛ. Amɛsusumɔ ji abaashwie wɔhiɛ shi. Abaawie wiemɔi komɛi kɛshi wɔ. Bɔ oblahii kɛ oblayei baafee wiemɔi komɛi kɛ nibii ni esaaa kɛ nibii. Shi ona akɛ shi ejɛ bɔ ni nibii tee lɛ ha, ni no hewɔ, ekolɛ naa judgment, ekolɛ nakai ji nibii ni Gamɛi mɔ. Nakai ji nibii ni oblahii kɛ oblayei mɔ. No, bɔ lɛ abaafee oblahii anii fioo. Shi after afee oblahii anii fioo, esa ni esa afo. Ni bianɛ wɔkwɛ bɔ ni baafee ni maŋ baaya hiɛ. Wɔkwɛ bɔ ni baafee ni wɔbaatsɛ ekomefeemɔ kɛbafata he. Ejaakɛ wɔsumɔɔɔ ni abaanu wɔsane ko dɔŋŋ akɛ wɔkɛ wɔsane hiɛ court. Ni mla lɛ yɛ jɛmɛ. Kɛ bo ole akɛ shi aye bo sane ko ni ehiii, obaaya, okɛbaaya mla hiɛ. Shi wɔsumɔɔɔ ni akɛ wɔ maŋtsɛmɛi asane baaya mla hiɛ dɔŋŋ. No hewɔ, wɔkwɛ wɔnifeemɔ kɛ wɔwiemɔi. Ni ekatiti nɔ ko, ni ekatsɛŋ nɔ ko ni eha ni akɛ wɔsane hiɛ mla hiɛ. Kɛ nibii ni afee fee nibii ni esaaa. Ejaakɛ shi, kɛ ojwɛŋ nii amli aahu lɛ, onaa akɛ shi bɛ, kɛ wɔkwɛ naa lɛ, bɛ nɛkɛ nɔ abaakɛɛ abaaya mla. Ejaakɛ ni mikwɛ social media bianɛ, wiemɔi komɛi ni mina ni mɛi komɛi gbala mli kɛ nibii ni tsɔɔ akɛ shi mɛni po esa ni anya, mɛni nɛkɛ nɛkɛ esa ni afee nɛkɛ, akɛɛ nɛkɛ, nomɛi fɛɛ enya. Nɔ ni wɔtaoɔ ji ekomefeemɔ. Ejaakɛ kɛ ojwɛŋ Ga he po lɛ, esaaa ni obagbala nibii amli. Nɔ ni esa ni obawie ji, be eshɛ mɔ ni esa ni afee ekome. It's not too late. Ejaakɛ be fɛɛ ni abaaya court, mɔ kome baa-win. No kɛ mɔ kome win lɛ, no etsɔɔɔ akɛ henyɛlɔi ji wɔ. Shi wɔ fɛɛ ekome. Shishinumɔ aba ni nyɛkɛtee court ni ŋmɛnɛ court eha judgment. Ni judgment nɛɛ naa jeee no tsɔɔ akɛ bɛ henyɛlɔi ji nyɛ. No kɛ wɔkɛ nii mli naa yɛ karma kɛ ewo mli. No esa ni ole shi oya. Dani okɛ onyɛmi afee ekome. Shi kɛ okɛɛ obaa challenge karma, be baashɛ ni taflatsɛ obaatsɔ buulu ni hewalɛ fɛɛ ta dani obaahele shi. Onu mishishi, ejaakɛ kɛji bianɛ aha judgment po ni otsi kɛbɔi kɛ onyɛmi lɛ, mɛni abaawie, mɛni awieko dã, abaawie fioo, abaaŋmɛɛ he, kɛkɛ wɔya wɔhiɛ. Onu mishishi, oo, onyɛmi shishinumɔ nɛɛ aba, shi bianɛ yɛ ni nibii shɛɔ naa akɛ esa ni wɔnyɛ wɔfee ekome. Otsake. Kɛkɛ nitsumɔ nyɛ tee hiɛ. Kɛkɛ be ni abaajɛ bo aloo ole akɛ abaashwie ohiɛ shi, ashwie ohiɛ shi nakai. Ejaakɛ ojwɛŋ Ga he. Ejaakɛ mɛi ni amɛ push bo ni ekolɛ otao ni ofee ekome ni amɛkpɛlɛ, ŋmɛnɛ amɛlɛ amɛna kɛ amɛhiŋmɛi. Akɛ ekolɛ okɛɛ amɛ akɛ be eshɛ ni esa ni mikɛ mibi nɛɛ afee ekome. Shi amɛbaakɛɛ bo akɛ, akɛ ashwie wɔhiɛ shi. Kwɛmɔ shika ji ni wɔkɛtsi ohiɛ sɛɛ. Kwɛmɔ tsɔji kɛ nibii ni wɔye aha bo. Kwɛmɔ nibii ni wɔfeɔ aha bo. Yɛ nɔ ni wɔmiitao ni bo oba ni wɔkɛye maŋtsɛ ni wɔyeee maŋtsɛ. Onu mishishi, no bianɛ, esaaa ni ebaabo heloo lɛ mli toi, be ni mumɔ mli kpɛlɛ ni efee ekome, eha ni heloo lɛ hu akpɛlɛ nakai. Mumɔ mli kpɛlɛ. Akɛ esa ni afee ekome. Ni kɛ otsi kɛ be kɛ mɛi nɔ lɛ akɛ shi owebii ji amɛ, no otsɔ advice amɛ, nɔ ni onuɔ yɛ mumɔ mli lɛ. Kɛkɛ amɛkɛɛ bo shika kɛ taflatsɛ, nibii komɛi ni amɛfite. Koni Ga aya lɛ nɛkɛ sɔŋŋ. No nɔ ni yɛ pɔlɛ tsɛ, esa ni okɛɛ wɔ akɛ bii kɛɛ nyɛ, nɛkɛ shika nɛɛ nyɛyafite yɛ court kɛ nibii ni nyɛkɛyɛ ekome nɛɛ. Kwɛ, kɛji ni esa nɛkɛ shika nɛɛ ni wɔfee ekome, shi kwɛ be ni shika nɛɛ yɛ. Ŋmɛnɛ shika fɛɛ shã, ni akɛɛ bo akɛ 5-0 hu. No kɛɛmɔ amɛ nɛ. Amɛkɛɛ ni be ashɛ ni amɛ, anyɛɛɛ nɔ ko afee dani abaakatsi kɛbɛŋkɛ efee ekome. No kɛ amɛba kɛɛmɔ yaa dɔŋŋ. Kɛɛmɔ nyɛjwɛŋ Ga he. Kɛɛmɔ nyɛkwɛa bɔ ni wɔbaafee ni wɔbaafee ekome. Kɛ asafoatsɛ ji bo, kɛ afee ekome, no etsɔɔɔ akɛ jeee asafoatsɛ ji bo dɔŋŋ. Kɛ wulɔmɔ ji bo ni oyɛ jɛmɛ, no etsɔɔɔ akɛ kɛ afee ekome, jeee wulɔmɔ ji bo dɔŋŋ. No mɛni nyɛfeɔ? No agbɛnɛ kɛ amɛ baatsɔɔ nyɛ nɔ ko agbɛnɛ. Agbɛnɛ kɛ amɛ baana akɛ bɛ nyɛ nyɛkpataa nyɛhiɛ. Agbɛnɛ kɛ amɛ baana jeŋ fɔŋ ana akɛ bɛ nyɛ nyɛsumɔɔɔ ekomefeemɔ. Kɛ amɛ baana akɛ bɛ nyɛ nyɛsumɔɔɔ ni Ga aya nɔ. No nyɛjaa mra ni nyɛfea ekome. Omɔ kɛ oyeee maŋtsɛ, oyeee maŋtsɛ. Jeee jɔɔ afee nibii ni baajwa Ga baana oye maŋtsɛ. Ejaakɛ nɔ ko yɛ ni atsɛɔ lɛ karma. Ekolɛ mɔ ni sɔɔ hiɛ kɛɛ bo akɛ shi be eshɛ ni esa ni afee ekome, bo ojwɛŋ o access. Kɛ oshika, kɛ ohewalɛ ni oyɔɔ. Ni kɛ oyɔɔ ni ayɔɔ. Ŋmɛnɛ kɛ amɛfee bo bibioo. No yɔɔ ya kɛ no ta shi obi akɛ ni bo nɔ nɛ lo. Nɔ ni oduɔ no okpa. Ejaakɛ kɛ ayɔɔ no onu ona kɔ iŋmɛ. No kɛ ota shi lɛ, bo ŋkɛyɔɔ. Bo mɔ ni osumɔɔ ni afee ekome, bo ŋkɛyɔɔ. Ejaakɛ bianɛ oyɛ hewalɛ, shi hewalɛ eta kɛmiiba. No bɔ mɔdɛŋ ni o-recover, no kɛ o-recover, shi lolo obaa-use hewalɛ kɛfee nɔ ni afee. Hewalɛ baana nɔ ni akɛ kɛ ofee nɔ ni afee, obaana nɔ ni ana. Anyɛ okadi. Atsɔɔ nyɛ okadi, yɛ ni nyɛtee, shika ni nyɛbua, nɔ ni nyɛfee. Mɔ ni nyɛsɛɛ nyɛnyiɛ, ebaajɛ yitoo. Ni bei komɛi nyɛ mɛi ni mɛi nyɛbɔle, nyɛhaa ni nyɛ karma atsakeɔ gbɔmɔ ni ji lɛ. Aloo kɛ akwɛ wiemɔ mli lɛ, Nyɔŋmɔ wiemɔ ji ni eyɔɔ. Yɛ toiŋjɔlɛ wiemɔ mli ni nyɛkɛ nyɛwiemɔ lɛ, ni ehiii kɛ adwin fi kɛ nibii ni ehiii ebatsakeɔ nii ni eduɔ, ni ekɛduɔ nɔ ko ni esaaa ni eduɔ. No kɛ nyɛkwɛ agbɛnɛ, nyɛbaashwa lɛ, ekolɛ ekɛɛ nyɛ, eshwa nyɛ, no hewɔ, eba ni ebafee ekome. Ni mikɛɛ kpaa nɛɛ nɔ ni mikɛɛ Nuumo akɛ kɛ etao ni efee ekome, eba ni ebafee ekome. Mɔ ko mɔ ko nyɛŋ efee lɛ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Ejaakɛ bianɛ wɔna Ga Maŋtsɛ kome. No kɛ etsi kɛbɛŋkɛ lɛ, mɛni etaoɔ yɛ maŋtsɛyeli mli ni ena? Namɔ kɛ ebaanyɛ shi etee kɛwo lɛ? Ejaakɛ ekwɛ bɔ ni Ga fɛɛ fee yɛŋ kɛ miishɛɛ kɛ nibii nakai. Wɔtaoɔ ni Ga aka shi kɛya nakai. Koni wɔsɛɛ atsɛ gbɛ. Shi nyɛkaka ya kɛ nyɛbaatswa lolo. Nyɛ mɛi ni nyɛtaoɔ ekomefeemɔ nyɛŋkɛyɔɔ. Kɛ nyɛyeee maŋtsɛ, nyɛyeee maŋtsɛ. Nyɛkatsɔmɔ ekomɛi ni nyɛfite nii. So, wɔna akɛ Nii Adama Latse, odehe ni. Nii Kelvin Tsuru, Taki Tsuru ni ji enyɔ, lɛ hu odehe ni. Amɛ fɛɛ amɛjɛ lumɔyeli shia kome too lɛ mli. Nakai. Beni atee saneyeli he kɛ leebi, ajɛ biɛ awo Kumasi awo Ga, atee Kumasi aba Ga. Sane lɛ efee tamɔ eya lɛ kɛ, eba lɛ kɛ. Ani weku ni mɛi enyɔ nɛɛ jɛ mli lɛ, mɛni amɛtara shi amɛfeɔ? Ona akɛ shi. Nɔ ni bii etee kɛyashɛ nɛɛ. Enɛ ni bii etee kɛbashɛ nɛɛ, nɔ ni miiya, it's not a tribal war. It's a family war. No weku nɔ esa ni ata shi. Ni kɛ nɔ ko yɔɔ nɛkɛ maŋtsɛyeli lɛ mli, kɛ eba, eba weku lɛ mli nɔ. No mɛni yɔɔ maŋtsɛyeli lɛ mli? Naakpɛɛ nɛɛ. Fine. Kɛji akɛɛ nyɛ nɔ ni afeɔ, jeee judgment ni. Shi ruling ni lɛ. No kɛ ruling po ni nyɛkwɛa bɔ ni Ga fɛɛ fee lɛ. No nyɛkɛ wɔsane baanyiɛ court nɛkɛ sɔŋŋ. Nyɛkwɛa nɔ ko akɛ shi ni ruling po ni jeee judgment po, nyɛkwɛa nɔ ni maŋ fɛɛ fee. Afi mɔ yɛ, ni tsɔɔ akɛ maŋ yɛ suɔmɔ, ni enɛɛmɛi, jeee folo ni. nyɛkɛ kaamɔ yɛ nɔ ni afeɔ mli. No, the earlier the better, akɛ shi nyɛbaafee ekome. Jeee nyɛbaakɛɛ akɛ shi, kɛ akɛɛ ruling hewɔ nyɛaatsɛ sane sɛɛ ekoŋŋ. Nyɛfite nyɛhewalɛ kɛ nyɛdeka, ni deka fioo ni nyɛyɔɔ, no ji nɔ ni esa ni nyɛtsi kɛbɛ kɛ nɔ afee ekome. Mibɛ biɛ, mibɛ biɛ, shi nɔ ni mina ni kɛ afee Ga baaya nɔ, no ji nɔ ni miwieɔ. No mɔ ko nyɛmi yɛ nɛɛ, ebɔ sane ni. Ejaakɛ nɔ ni mina, jeee no ona. Ni nɔ ni miwieɔ, no ji nɔ ni baaha Ga ate shi ekoŋŋ. No kɛ onyɛmi lɛ, Nyɔŋmɔ baanyɛ bo. Kɛ onyɛmi, sisai kɛ wɔji baanyɛ bo. Ejaakɛ nɔ ni miwieɔ, no ji nɔ ni esa ni afee lɛ. Mɛni yɔɔ maŋtsɛyeli mli? No hewɔ nyɛfee ekome, judgment oo, ruling oo. Nyɛkwɛa Ga, bɔ ni shikamɔ yɔɔ. Nyɛkwɛa bɔ ni maŋbii lɛ, bɔ ni amɛshikamɔ yɔɔ. Kɛ maŋ kɛɛ nyɛ nɔ ko. Kɛ maŋ kɛɛ nyɛ nɔ ko. Akɛ oba dã. Mɔ ko lɛ hu eba dã. Nyɛnyɛ ofã na nyɛ maŋtsɛyeli yɛ Ga dã. No nyɛta shi nyɛkɛ nɔ ko atua nɔ ko he. Ejaakɛ kɛ ekome fite ekome ni esa ni mana enyɔ. Ina enyɔ. Ni mina nɔ ni wa ni ina enyɔ. Ni mikɛɛ nyɛ akɛ nɛkɛ ji nɔ bɔ ni esa ni afee lɛ ni ana enyɔ. Ni bo hu ojwɛŋ nɔ ni otaoɔ hewɔ. Bo hu ojwɛŋ nɔ ni esa ni mɛi kɛ mɛi atswa hewɔ. No okɛɛ mi enɛ. Kɛ okɛɛ ofee ekome, ta shi, tamɔ bɔ ni miwie, dani buulu baale nii lɛ, hewalɛ fɛɛ eta. Ni ehiɛ kpata. Kɛkɛ abaakɛɛ, adai nɔ, lekuɛ, lekuɛ. No the earlier the better. No mi makɛɛ nyɛ. Kɛji akɛɛ ruling hewɔ, nyɛ hu nyɛtee nyɛ prepare nɔ ko, nyɛkɛ nyɛtu kɛ nyɛhewalɛ kɛ akplɔ fɛɛ aŋma shi. Ni nyɛwoa nyɛnine nɔ. Ni nyɛtsi kɛbɛŋkɛ. Mɛni yɔɔ fɔ tamɔ nakai? Akɛ ŋmɛnɛ abaakɛɛ nyɛtsi kɛbɛŋkɛ, namɔ nyɛmli. Jeee nyɛtsi kɛbɛŋkɛ ni abaafee nyɛ kpanyakpanya. Bɛ, kɛ nakai, weku lɛ mli ni amɛjɛ, amɛyɛ weku nukpai yɛ jɛi. Nɛkɛ weku nukpai nɛɛ, amɛtsɛ amɛyi yɛ nyam. Ni amɛkɛ amɛ awie. Mɛni akɛ amɛ wieko? Ekolɛ nɔ ni ba, ni ebaho lɛ, tsɛmɔ ni atsɛ amɛ aahu lɛ, ekolɛ amɛtee amɛbo maji anɔ toi, ni amɛkɛ maŋ saji yatsu nii. Shi bianɛ, he ni ajɛ ni aba nɛɛ, mɔ ko eyaka shi ewɔ, esu ni ekɛ lɛ ewie. Hewɔ mɛi ni yɔɔ sɛɛ ekomɛi hu eyatara shi amɛwɔ. Amɛsu ni ekɛ amɛ ewie. Hewɔ amrɔ nɛɛ nɔŋŋ ni wɔwieɔ, aloo ŋmɛlɛtswaa nɛɛ nɔŋŋ ni wɔwieɔ, mina akɛ amɛmiikwɛ wɔ. Mɛi komɛi kɛ wɔ yɛ biɛ social media nɛɛ nɔ. Mɛi komɛi kɛ wɔ yɛ Facebook. Mɛi komɛi hu kɛ yɛ other mɛi nɛɛ nɔ. Hewɔ amrɔ nɛɛ amɛna yiŋtsakemɔ. Hewɔ esa akɛ weku lɛ asaa atsɛ ekoŋŋ. Atsɛ biɛ kɛ biɛ ni nakutsei kɛ nakutsei akpe. Ejaakɛ kɛ gbee ko gbee lɛ, ejeee la. Nakai. Wɔsɔŋŋ ni. Belɛ owie nakai ni. Shi ani omɛ ni weku abatsɛ bo dani kɛ oyɛ nɔ ko feemɔ ni ofee? Ani omɛ weku ni weku kɛ bo abawie? Weku komɛi ni wɔnaa, be nɛɛ, weku onukpai ni wɔnaa, eko wo, eko maŋa. Akɛ, kaafee nɛkɛ, kaafee nɛkɛ. Shi bo lɛ etsɛ ni ota shi ona akɛ shi nɔ ni weku kɛɔ mli, no be komɛi kɛɔ akɛ, jeee nɔ fɛɛ nɔ toi esa ni wɔbo. Ejaakɛ kɛ wɔbo toi, wɔnyɛŋ wɔshɛ he ni esa ni wɔshɛ. Namɔ ale akɛ ni kɛ bo wieɔ nɛɛ, weku ni baatsɛ ni weku lɛ nɔ tsɔ. Etee kɛɛ mɔ kome akɛ kaafee nɛkɛ, kaafee nɛkɛ, kaafee nɛkɛ. Shi bo lɛ etsɛ kɛ okwɛ nibii ni yaa lɛ, ona akɛ shi, enɛ ni kɛ mifee lɛ, maha ni mɛni, ekomefeemɔ aba, kɛ nɔyaa aba. No mɛni omɔ? Omɛ ni weku abatsɛ bo dã. Mɛni ji nɔ ni yaa nɔ nɛɛ? Ona, be baashɛ ni, kɛ etee nɔ aahu, obaana akɛ kɛ maŋtsɛ baana akɛ, oo, kɛ maŋtsɛ kome pɛ wɔyɔɔ. Ni obaana akɛ shi atsi mɔ ko toi akɛ shi mɔ ko lɛ hu ye Ga Maŋtsɛ. Atsi mɔ ko toi akɛ mɔ ko ye Ga Maŋtsɛ. Ga Maŋtsɛ kome pɛ wɔyɔɔ. Ni agbɛnɛ, agbɛnɛ jeee ŋmɔ. Kwɛmɔ bɔ ni maŋ yaa lɛ. Kwɛmɔ he ni Gamɛi wɔshɛ. Mɛni ekoŋŋ? Mɛni ekoŋŋ? Ni wɔnyɛŋ wɔfee ekome. Shi ayɛ mɛi ni Nyɔŋmɔ ha amɛ ninamɔ, ni esa ni amɛkɛwa, shi amɛkɛwaaa, shi kɛ eba lɛ maŋsɔ tsɔ. Gamɛi. Ga maŋsɔ tsɔ. Shi bɛ akɛɛ kɛ obɛ shika onyɛŋ otsɔ maŋsɔ, shi kɛ akɛtsɔ maŋsɔ. Shika fata he ko ni akɛtsɔɔ maŋsɔ. Hewɔ makɛɛ akɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni hɔ part A sɛɛ, mɔ ni hɔ part B sɛɛ, ni amɛwa ni atsɔ maŋsɔ, ni awo ta, moŋ atsɔ maŋsɔ kɛmu shi ni Ga aya sɛɛ, amɛtaooo wɔnɔyaa. Bei pii lɛ jeee mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ maŋsɔ. Ni bei pii lɛ esa ni wɔna akɛ maŋsɔtsɔɔ shika, Nyɔŋmɔ ni haa mɔ shika, Nyɔŋmɔ ni haa mɔ ninamɔ. No hewɔ kɛ bo ole akɛ shi oyɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ, ni oyɛ ninamɔ, no hewɔ obaanyɛ otsɔ maŋsɔ, ni esa ni otsɔ maŋsɔ, ni esa ni otsi kɛbɛŋkɛ ekomefeemɔ hewɔ shi odɛŋ shika sɛɛ ni oyɔɔ hewɔ. Mɔ ni okɛ lɛ miiba batsɔ maŋsɔ, ni esa ni okɛ lɛ tsɔ maŋsɔ, Nyɔŋmɔ baaha lɛ mɔ ko ni baajie mɔ ko ni yɛ shika fe shika ni oyɔɔ. Ni ekɛ bo baatsɔ maŋsɔ ni esa ni atsɔ maŋsɔ yɛ shikpɔŋ nɛɛ nɔ. No obaabi akɛ shika ni yɔɔ nɛɛ fɛɛ sɛɛ, mɔ, asumɔɔ mɔ ko maŋ jɛ kɛfe mɔ ko maŋ lo? Fɛɛ baajɔɔ nifeemɔ. Onu mi shishi? Fɛɛ baajɔɔ nifeemɔ. No, jeee mɔ ni oyɔɔ shika. Shi be baashɛ ni obaana akɛ shi oofite shika aahu yɛ shika ni oyɔɔ hewɔ. Shi nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛɛ ni adesa ko nyɛɛɛ egbe hewɔ. Yɛ ni oofiteɔ shika he po ni aye sane aha bo kɛ nibii. Be baashɛ kɛ be eshɛ bo lɛ, ni ole akɛ kwɛ, shika ni wɔ padi nɛɛ, shika ni fite yɛ judge nɛɛ he, shika ni fe, kɛ be shɛ baakɛɛ bo akɛ bo, obɛ sumɔsumɔ majɔ. Ole akɛ obaanyɛ okɛ shika alaka mi. Ebaakɛɛ bo plain. Agbɛnɛ kɔkɔ, Teshie kɔkɔ, onyɛ fee bo yaa. Mɛni, judge, mɛni, ebɛ jɔɔmɔ. Judge, nɔ ko, judge lɛ ta judge. Fɛɛ nɔ ni oduɔ nɔ kpaa. Ole akɛ ofee nibii komɛi ni bo obaaye, akwɛ maŋbii lɛ ni obaaye amɛnɔ. No jeee shika ni otee ni ofiteɔ ni abaaye aha bo lɛ. Jeee shika ni otee ofiteɔ ni abaaye aha bo lɛ. Mɔ ko kɛ wɔ wie yɛ Facebook. Justice Overlord, ekɛɛ, the outcome from the court is not judgment, but ruling. No hewɔ akɛ shi, if it is not judgment, but it's ruling, no kwɛ, no ona nɔ ni yaa nɔ yɛ Ga Mashie, omɛni aya another, eko ni akɛ ŋmɛnɛ judgment. Ani court ni baatsɔɔ mɔ ni eye maŋtsɛ yɛ Ga Mashie shikpɔŋ nɔ. Ŋmɛnɛ afi nɛɛ yɛ. Ona, nyɛ, ona, nibii komɛi ni Gamɛi wɔkɛbaawie yɛ social media kɛ nibii ni baafee tamɔ wɔmiifite wɔkusum aloo mɛni. Nɔ ni sa ni obaawie moŋ ji akwɛ ni afee ekome. Jeee court sane kɛ nibii. Onu mi shishi, nyɛ nɔ ni atee kɛ nibii, mikwɛ nɔ ni yaa nɔ, ni mikwɛ, mibu akɔntaa. Mibu akɔntaa. Onu mi shishi. Nyɛ wɔbu akɔntaa be ni wɔbaafee ni kɛ wɔmɔ enɛ kɛ shi mli ebaafee ekome. Jeee kɛ wɔmɔ enɛ kɛ shi mli ebaagbɛ. Kɛkɛ mɔ ko hu eba challenge bo. Kɛkɛ mɔ ko hu ebawie nɔ ko. Kɛkɛ nɛkɛ nɛkɛ. No Ga yaa hiɛ aloo Ga miiba sɛɛ? Ga miiba sɛɛ, ejaakɛ wɔ Ga ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔbɛ shika tsuru, gold, wɔbɛ eko. Diamond, wɔbɛ eko. Shi wɔshikpɔŋ ni wɔhiɛ, shikpɔŋ jara wa. Shikpɔŋ aje gbɛ ajɔɔ shikpɔŋ. Shikpɔŋ, enɔ ewo fɔ, eho. Ehewɔ, mɛi fɛɛ ni yɔɔ je lɛ mli fɛɛ eko yɛ Ga. Ni kɛ wɔkɛɛ wɔbaaka he wɔtsɔ maŋsɔ lɛ kɛ, ani maŋ ebaaya nɔ ni? Be baashɛ ni mɔ kɛ awie awie ni onuuu, obaabu awo, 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 awo. No mli obaana akɛ bo wie awo ni onuuu. Be baashɛ ni gbele baaba mli. Be baashɛ ni mɛi baakpoi yɛ Ga hewɔ. Ejaakɛ ona akɛ nɔ ni ofeɔ fɛɛ abu bo kɔkɔ fɛɛ, no kɛ obaafee, no kɛ obaafee, kɛkɛ kɛ oha, jeee mɔ ko baafee bo nɔ ko shi, maŋ fɛɛ baana akɛ bo diɛŋtsɛ otswa tɛ kɛtsɔ ohiɛ. Bo diɛŋtsɛ otswa tɛ kɛtsɔ ohiɛ. Ni oyɔɔ mli lɛ, ekɛɛ obaanyɛ gbele aje mli. Wɔkɔlɔi ekomɛi yɛ ni amɛtoiŋ efee amɛ faŋŋ akɛ shi gbele ekolɛ, bɛ abaagbala tu, abaakɔ klante, abaanɔ kɛ nibii, nomɛi sane. Wɔbaanyɛ wɔgbala nakai gbele lɛ ni baanyɛ. Gbele lɛ ni baaje mli lɛ, bo mɔ ni oha ni nii ajɔ ni ekomefeemɔ aba. Bianɛ, obaana akɛ ohiɛ shika fɛɛ, ni ohiɛ shika tsu obɔ. Agbɛnɛ, hela ni baamɔ bo, aloo nibii ni baate shika wo bo lɛ. Obaana akɛ oshika nyɛɛɛ tsa, agbɛnɛ doctor baakɛɛ bo akɛ shi, bo ko ohiɛ kɛjɛ biɛ ajɔ nɛ. Gbɔmɔ adesa ni baatsɔɔ bo be ni obaagbo, ni Nyɔŋmɔ ni gbeɔ mɔ. Ejaakɛ abu bo kɔkɔ kɛ nibii pii. Oshika fɛɛ ofite aahu shɔ ni akɛ shɔ lolo lolo pii miiba. Agbɛnɛ akɛbaaje shika nɔ ni akɛbaa nɔ ko kroko nɔ. Ejaakɛ otao ofite nii. Ejaakɛ otao ekomefeemɔ. No abu nyɛ kɔkɔ. Koni nyɛkwɛ nyɛfee ekome. Biɛ kɛ biɛ fɛɛ, no tamɔ bɔ ni miwie, kɛ bianɛ maŋ fɛɛ nyɛna akɛ shi, nyɛ court nɛɛ ni atee, mɔ ni ewo NAAFI white kɛ nibii fɛɛ nɛɛ, etsɔ mi akaŋɔɔ lɛ. Ejaakɛ nɔ ko hewɔ ni akwɛɔ NAAFI lɛ, afimɔ white white lɛ. Ni Nyɔŋmɔ ewo maŋtsɛ hu. Ni Nyɔŋmɔ ekɛɛ wɔ akɛ lɛ ji mɔ ni etoɔ maŋtsɛ. Be fɛɛ be ni mɔ ehiii aahu, ehiii lɛ eto lɛ maŋtsɛ. No hewɔ kɛ efee nɔ ko ni ehiii, mi Nyɔŋmɔ mikɛ lɛ baa-deal ji adesa. Yoo, yɛ court ruling nɛɛ ni a-rule lɛ, mɔ fɛɛ mɔ ena miishɛɛ. Nakai. Mɔ ni a-rule aha lɛ hu. Jeee mɔ fɛɛ mɔ ena miishɛɛ. Mɛi komɛi ŋmɔ, mɛi komɛi yara. Mɛi komɛi ewɔ, mɛi komɛi ena miishɛɛ. Mɛi komɛi nako miishɛɛ. Owie wiemɔ ko akɛ shi, bɛ mɔ ni a-rule aha lɛ, eyi akaŋɔɔ lɛ. Mikɛɛ bo akɛ eyi akaŋɔɔ lɛ. Eka ni miishɛɛ nɛɛ ni eba nɛɛ. Miishɛɛ akateke dɔŋŋ. Daa, jeee miishɛɛ nɛɛ ni eba. Eha ni miishɛɛ aka shi kɛya. Eha ni miishɛɛ aka shi. Ejaakɛ be ni ale akɛ amɛnɔ kɛ nibii ni amɛpele ni anyiɛ court lolo lolo po lɛ diɛŋtsɛ, miishɛɛ yɛ, ni efee nibii kɛwa kutso lɛ, wɔna, wɔye odase, wɔteŋ mɛi komɛi wɔye odase. No ŋmɛnɛ kɛji court eha ruling, ni miishɛɛ teke nɔ, enɛ nitsumɔ kɛ nibii lɛ mɔ ateke nɔ fe nine. Shi eka ni mɔ ena akɛ, oo, bianɛ miye, bianɛ mina akɛ mi pɛ, bianɛ maŋ fɛɛ fɛɛ ni matsɔ ana akɛ mi. No hewɔ makpasa shi. No hewɔ maje subɔi komɛi ashi. Ona, misumɔɔɔ magbala nibii amli tsɔ yɛ biɛ. Shi nɔ ko miwieɔ. Enɛ efa fɛfɛo, mɔ fe nine. Eha ni ana akɛ lɛɛlɛŋ akɛ bianɛ wɔna Ga Maŋtsɛ kome. Ni etsɔɔ hewalɛ akɛ lɛ ji Ga Maŋtsɛ. Tamɔ bɔ ni court Kumasi ana akɛ ayɛ maŋtsɛ kome lɛ. Ayigbɛgbɛ ayɛ maŋtsɛ kome lɛ. Bianɛ wɔna maŋtsɛ kome. No eha ni wɔna nakai hewalɛ. Eha ni wɔna nakai nifeemɔ. Eha ni wɔna nakai tsakemɔ. No wɔŋkwɛ lɛ. Mikɛ mɔ ko gba sane. Be ni a-rule sane lɛ eta ni akɛɛ, wɔ Ga Maŋtsɛ Kelvin Nii Adama, Nii Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ. Esane lɛ ni ekɛba efee omanye ni mɔ ni ekɛ lɛ tee sane lɛ he atswa lɛ nɔ ashwie shi. Mɔ sane ni ekɛ mi gba ji akɛ, nɔ ni atee afee lɛ, ahe nuu shi nii. No hewɔ eyaje lɛ nakai. Ei! Shi mɔ kɛɛ mɔ akɛ shi, nɔ ni aye yɛ Kumasi lɛ, Kumasi lɛ jeee jɛmɛ ji court wulu lɛ. Shi court wulu lɛ ma Ga. Ni Ga court wulu lɛ eha ruling. Hewɔ kɛ ekɛɛ nakai, mɛni etaoɔ akɛ etsɔ? Mɛni etaoɔ akɛ etsɔ? Ani eyɛ mli anɔkwale akɛ ahaha nuu shi nii dani aye sane lɛ lo? Mi lɛ nɔ ni ayɔɔ, mibɛ nɔ ko wiemɔ yɛ he, ejaakɛ minako. Adun kɛ miŋmɛji wɔ. Ni mi lɛ karma hewɔ, mi lɛ karma miyɔɔ. No, I have a social phobia. Miyɛ nakai gbeyeishemɔ nɔ ko ni minako ni mawie. Ejaakɛ mi, ni mita shi lɛ, mɛi wieɔ nibii yɛ ni amɛnako. Shi ejɛɔ be ni nii lɛ ba lɛ ha, kɛkɛ amɛbɔi judge mɔ, kɛkɛ amɛbɔi wiemɔ. Kɛ ofee nakai, mɔ ni ewo ni oyɔɔ ni otaoɔ ni eyi ashwie shi, bo mɔ yɛ baashwie shi. Ni nibii ni ogbala kɛjɛ Nyɔŋmɔ dɛŋ, ni Nyɔŋmɔ kɛwo nɔ akpa afata ya mɔ ni Nyɔŋmɔ baawo mɔ nɔ fe nine. Ejaakɛ owie nɔ ko ni onako. Ni nii ni owie ekolɛ jeee nakai ni. Onu mi shishi, ni aje nii nɛɛ shi, nɔ ko fee mi naakpɛɛ fioo akɛ shi, nyɛ, mina akɛ King Tackie Teiko Tsuru tee court ko. Court ji fɛɛ ni aya, minako akɛ shi etee eko dã. Onu mi shishi, ani be shɛ ni aje kumi amli, ani be shɛ ni tamɔ bɔ ni miyɔɔ akɛ karma nɔ nɔ fɛɛ nɔ baadu lɛ, nɔ nɔ baakpa, ni etee hu lɛ, ena ehiɛ shishwiemɔ, ni etee hu lɛ, ni judges kɛ nibii awie. Akɛɛ 5-0, jeee 3-2, jeee 4-1, shi 5-0. No ji naakpɛɛ nii ni mikwɛ diŋŋ. Ejaakɛ minako lɛ ni aya court ji ni eya etee eko dã. Ani te eba lɛ tɛŋŋ ni ŋmɛnɛ efɛɛ nane? Ani akɛ lɛ wie yɛ esaa mli? Ajie kpo kɛtsɔɔ lɛ. Atsɔɔ lɛ nɔ ni baaba ni ŋmɛnɛ. Aloo, Dabi, ona, eba ni, ona, kɛ nilee ko ta eko, ajɔɔ nibii pii. Mɛi komɛi predict nɔ ni amɛbaa predict. Nɔ ni owieɔ nɛɛ, anu shi nii, no, anu shi nii, no, ele akɛ shi anu shi nii, no, abaaye kɛha lɛ. Obaanyɛ onu shi nii ni kɛ be shɛ, abaawo bo atsafo, abaawo bo, ejaakɛ nɔ ni awieɔ kusum sane, awieɔ maŋtsɛ sane, awieɔ Nyɔŋmɔ sane. No kɛ onu shi nii, abaanyɛ awo bo atsafo. Ekolɛ nɔ ni edu, no tsɔɔ kɛ odu nɔ ko ni odu lɛ kpakpa, aloo tɛti tɛ lala nɛ, ni no ji nɔ ni la. No ji nɔ ni la. Onitsumɔ kɛ onyɔmɔwoo. Ni be ni obaadu lɛ nakai baabo. Be ni obaadu lɛ nakai baabo. No, ona, ele nɔ ni edu. No, ena akɛ shi esa ni eya ni eyakpa nɔ ni edu lɛ. Ni etee hu eyakpa. No, ekomefeemɔ ji nɔ ni eshɛ wɔ bianɛ. No, nyɛbaa wɔfata, ni bianɛ, mi lɛ Ga Maŋtsɛ kome, mina akɛ shi wɔyɔɔ. Mikɛ mɔ ko etswa. Mikɛ mɔ ko bɛ yɛ he. Shi nuumo lɛ, fɛɛ baajɔɔ nitsumɔ. Ani wɔna akɛ bianɛ, wɔna Ga Maŋtsɛ kome. Ejaakɛ shi nibii ni mina akɛ mɛi ni amɛjɛ London gbɛ kɛ, ŋmɛnɛ Mayor of London, ejɛ London tɔŋŋ, ebɛ eba nina bo. Mɛni okɛɔ mi lɛ? Mɛni omɔ dani ona akɛ shi lɛɛlɛŋ akɛ ŋmɛnɛ wɔna Ga Maŋtsɛ kome. Fɛɛ baajɛ bo. No hewɔ wɔmiikwɛ bo bianɛ. Ani nyɛmɔ nɛɛ kɛ nibii ni afee fɛɛ nɛɛ ekafee folo? Shi okɛ nyɛmɔ nɛɛ awo feemɔ wiemɔ mli, aloo nifeemɔ mli, koni Gamɛi ana miishɛɛ fe bɔ ni amɛna miishɛɛ, koni oblahii ana miishɛɛ fe miishɛɛ ni amɛna, koni kɛ mɛi ni okɛtee court nɛɛ tara shi amɛna akɛ shi bianɛ eshɛ be ni esa ni wɔbafata he, ejaakɛ wɔna akɛ yɛ ni nibii shɛɔ wɔnyɛɛɛ dɔŋŋ. Ani onine naa nitsumɔ kɛ onibii feemɔ lɛ ŋtsɛ awie aha bo. No baa ni kɛ amɛta shi amɛna akɛ esa ni wɔbafata he. Ejaakɛ kɛ obi enyɛ yɛ fɔ, bi yɛ fɔ, oji oyi. Ani nɛkɛ wiemɔ nɛɛ ayi oji naa mli, ni okɛwo feemɔ wiemɔ mli? Mi lɛ ŋtsɛ, mimaŋtsɛ, King Tackie Teiko Tsuru, kɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ awo feemɔ wiemɔ mli. Abiasuma. Abiasuma. Ɔkatamanso barima. Aŋla sro, Ashanti sro. Lɛ yɔɔ jɛi. Enifeemɔ yɛ fɛo, ni kɛ mikwɛ lɛ, mibote ɔkamɔ mumɔ mli, ni mina gbɔmɔ ni ji lɛ yɛ enifeemɔ mli. No mli kɛ mishɛ hiɛ, misumɔɔ mala lɛ totitɔ lala kɛha lɛ, ni ekatsake enifeemɔ yɛ nɔ ni mɛi baakɛɛ lɛ hewɔ. Onu mishishi, yɛ nɔ ni mɛi baakɛɛ lɛ hewɔ. Ejaakɛ awu lɛ baatswa gidigidigidi. Ni sɛɛ nɛɛ Ga fɛɛ baafee gidigidi akɛ matsui efã yɛ dada bia mli. Nakai nɛkɛ, nakai nɛkɛ, ŋmɛnɛ bɔ naa. No baa nɔ ni jɛmɛ ajɛ wui. Shi fɛɛ, na shi fɛɛ mɔ nɛɛ ta shi. Ejaakɛ jeee Ashantimɛi kɛ Kumasi bii baatsɔɔ nɔ ni wɔfeɔ yɛ Ga, ni amɛkɛ amɛsane baa Ga. Ŋmɛnɛ ŋmaa aye sane yɛ Ga shikpɔŋ nɔ, aye sane yɛ. Nakai ruling. I don't care about the ruling. I don't care about the judgment. Nɔ ni kɔ aba, wɔna maŋtsɛ kome ni eba ni Ga aya hiɛ. Ejaakɛ wɔna nifeemɔ kɛjɛ shishijee. Ni no mli po ako ruling. Ni kumɔ nibii ni efeɔ, ekɛ mli eta shi egbala gbɛjianɔtoo ni ehiɛ oblahii kɛ oblayei kɛ susumɔ ni etao ni efee ni oblahii kɛ oblayei baana nɔ ko ni amɛdamɔ ni kɛ ŋmɛnɛ odamɔ shi obolɔ jɛ nitsumɔ ebu. Ni ole nɔ ni po obaatsu. Ni enako nɛkɛ hewalɛ nɛɛ, no hewɔ ni nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ni ekɛ mli ewie yɛ oblahii kɛ oblayei nɛɛ, ekɛwo feemɔ wiemɔ mli. Ejaakɛ kɛ asu kane akɛ wɔsa tso shishi. Akɛ maŋ kane tso nɔ ni ekpɔ ni jeŋ fɛɛ na. No hewɔ ni jeŋ fɛɛ na akɛ lɛɛlɛŋ akɛ shi etsui naa ni kɛ susumɔ ji, jeee Ga Maŋtsɛ ni abaatsɛ lɛ, shi eba ni Ga ate shi ekoŋŋ. Anɔkwale. Eba ni Ga ate shi ekoŋŋ. Saturday Hɔɔ ni ho nɛɛ, ena akɛ nyɛtee toiŋjɔlɛ shishramɔ. Ni nyɛtee toiŋjɔlɛ shishramɔ. Toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ. Toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ shishramɔ. Nyɛtee toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ shishramɔ nɛɛ, nyɛkɛ sane ko fɔ shi, okɛ sane ko fɔ shi. Nakai. Ni nɛkɛ sane nɛɛ ni okɛfɔ shi lɛ, miitao nɛkɛ sane nɛɛ atswa ni wɔkwɛlɔi fɛɛ ni kwɛɔ wɔ, wɔkɛjɔɔ amɛtoiŋ gbɛ kɛ miishɛɛ. Nakai. Hewɔ Kɔbi, ofainɛ ni okɛ Nii Mɔwamɔ shɛ wiemɔ ni ekɛŋmɛ shi be ni ajɛ Akagoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, awomɛi kɛ ataamɛi, niimɛi kɛ naamɛi, Ga-Dangme bii fɛɛ, kɛ nyɛna mi lɛ, bɛ migbɛi ji Nii Tɛtɛ Mɔwamɔ ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Abola oblahii amaŋtsɛ. Kwɛ bɔ ni eyi, kwɛ bɔ ni eyɔɔ fɛo. Akɛ ŋmɛnɛ oblahii kɛ oblayei yɛ Ga-Dangme lɛ mli, wɔ organize Peace and Unity Walk, ni ji ekomefeemɔ kɛ toiŋjɔlɛ nyiɛmɔ. Ni ŋmɛnɛ kɛ mikwɛ bɔ ni nii lɛ tee lɛ, eyɛ fɛo, ni eha ni mina akɛ Ga ba ni ebaŋmɔ ekoŋŋ, Ga ba ebate shi ekoŋŋ. Ejaakɛ mɛi abɔ kɛ mɛi komɛi ni na nii lɛ mli lɛ, eha ni mina hemɔkɛyeli eko akɛ shi bianɛ be eshɛ ni Gamɛi wɔbaanyɛ wɔfee ekome, ni wɔtee nii lɛ fɛfɛo, ni nyɛmi le nyɛmi, tsɛ le bi, ni bi le tsɛ. Ni efee fɛfɛo, ni efee miishɛɛ, ni eyɛ hemɔkɛyeli ko mli akɛ maŋsɛɛbii aloo jɛlɛ fɛɛ kɛ Ghanabii fɛɛ baana akɛ ŋmɛnɛ Ga Mashi kɛ Ga-Dangme fɛɛ nyɛ efee ekome, ajɛ Osu gbɛ, ajɛ Teshie gbɛ, ajɛ Nungua, ajɛ Prampram, ajɛ Ga-Dangme mli fɛɛ ni aba. No etsɔɔ akɛ shi ekomefeemɔ, jeee walk kɛkɛ atee, shi atee ekomefeemɔ nifeemɔ. Ejaakɛ ŋmɛnɛ kɛ eshɛ Osu maŋ nɔ, obaajɛ Ga Mashi lɛ mli kɛ Ga-Dangme mli fɛɛ koni wɔtsi kɛbɛŋkɛ amɛ ni wɔnyɛ wɔfee ekome. Ni wɔkɛ walk nɛɛ ele amɛshi akɛ Gamɛi kɛ Ga-Dangme bii, wɔku wɔsɛɛ ni wɔkɔ nakai ekomefeemɔ mumɔ aloo ekomefeemɔ tsakpaa ni wɔ blema Nii Okaŋkwɛmɛi kɛ Tackie Tayɔɔ kɛ Kojo Ababio-mɛi, Ga-Dangme naa lɛ. Ŋmɛnɛ Ga Mashi oblahii kɛ Ga-Dangme oblahii kɛ oblayei, wɔku wɔsɛɛ wɔkɔ nɛkɛ nii nɛɛ kɛba. Ni after walk nɛɛ ni wɔtee, ebaafee walk kɛkɛ, shi ebaafee ekomefeemɔ tsakpaa ni ŋmɛnɛ kɛ nɔ ko yaa nɔ Osu lɛ, tamɔ bɔ ni miwie lɛ, wɔbaafee ekome. Ejaakɛ bei pii lɛ esa ni wɔna wɔle akɛ kɛ ekomefeemɔ yɛ, shi kulɛ wɔnibii ni efite, wɔnibii ni ŋmɛŋmɛ wɔ, kɛ wɔyɛ ekomefeemɔ, be nɛɛ wɔnine eshɛ wɔnibii anɔ. Shi bianɛ kɛyaa wɔbaakwɛ ni wɔtsi kɛbɛŋkɛ ni esa ni Gamɛi anibii ashɛ amɛhe. Bulɛ ni esa ni akɛha Gamɛi fɛɛ, ekomefeemɔ nɛɛ ni baagbala nɛkɛ maji anibii nɛɛ fɛɛ kɛba. Ni ena miishɛɛ jogbaŋŋ ŋmɛnɛ, ejaakɛ bɔ ni nii nɛɛ tee lɛ, mitsui shwee kɛ nibii ni misusuɔ ni eha ni mawo ni egbala mi kɛ nibii fɛɛ. Ekomefeemɔ nii nɛɛ ni wɔtee, eha ni ŋmɛnɛ kɛ mika shi manyɛ mawo jogbaŋŋ. Tswa ni omanye. Akagoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, awomɛi kɛ ataamɛi, niimɛi kɛ naamɛi, Ga-Dangme. Nɔ ni hewɔ afi fɛɛ afi ni wɔgbɔle wɔkpaa mli yɛ afi lɛ yeli he lɛ, kɛha ekomefeemɔ, kɛha nɔyaa, kɛha shwelemɔ, kɛha Ga Dede kɛ Kɔkɔ, kɛ Tɛte kɛ Tɛtɛ. Koni ana akɛ Ga ekɔ emakpa ebu, ni wɔya wɔhiɛ, ni wɔbaa wɔsɛɛ. Ni wɔŋkwɛ akɛ maŋbii lɛ, ani amɛhiɛ ekpa amɛhe lo? Ni wɔbote mli wɔna akɛ maŋbii amɛhiɛ ekpako amɛhe nɔ. Amɛna akɛ lɛɛlɛŋ wɔya wɔhiɛ. Teiko Tsuru lɛ nɔ, ekɛ wɔ yaa hiɛ. Wɔkwɛɛɛ wɔsɛɛ. Ni ŋmɛnɛ gbi efee gbi krɔŋkrɔŋ kɛha je ko je ejwɛ nɛɛ fɛɛ akɛ oblahii abii kɛ oblayei abii agbɔle amɛkpaa mli. Ekolɛ mɔ ko ni ekasa nɔ ni atui diŋ gbɛ naa. Walk nɛɛ hewɔ eha ni ekanyale, ebadamɔ shi. Atui diŋ ejo foi yɛ gbɔmɔtso mli. Ena gbɔmɔtso hewalɛ. Mɔ ko ni ekɛɛ lɛ taflatsɛ ewɔlɔ. Ekolɛ etsui su. Walk nɛɛ ha ni taflatsɛ etsui ni esuɔ etsui lɛ eba shi. No ena tsabaa. No dromɔ ni kɛ nii ni jɛɔ Yehowa Nyɔŋmɔ dɛŋ lɛ, wɔkɛɛ Yehowa Nyɔŋmɔ akɛ, wɔkɛɛ yiwaladɔŋŋ. Ni afi alɔgɔ, ni afi aba nina wɔ. Nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, maŋ fɛɛ maŋ abɔ mɔdɛŋ ni efee eko, koni eha jeŋ kpakpa atsɛre wɔ. Wɔkafee kpɔtɔkpɔtɔ, wɔkafee manyamanya. Yehowa Nyɔŋmɔ ebɔ wɔ esu nɔ. No adesa fɛɛ adesa awie anɔkwale yɛ ewala shihilɛ mli. Anɔkwale afee wɔdɛŋ hiɛmɔtso. Ni kɛ wɔfa wɔnaa nii lɛ, wɔna akɛ wɔyaa. Israelbii ji wɔ, Ga-Dangmebii ji wɔ, gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Wɔkafee sikasika, wɔkafee manyamanya. Nɔ ni makɛɛ nyɛ pɛ ji, oblahii abii ni eba, akɛ nyɛnu nɔ ko ni atsɛɔ lɛ red. Nyɛ ji wɔ, wɔsɛɛyinɔbii yɛ. Ni aya wɔkɛ ni mɔ ko hiɛ red. Mɛi gbɛ damɔ gbɛ ni amɛwɔ tamɔ taflatsɛ ti sa ni atswa lɛ tso. Wɔŋkpa fai nyɛje nakai nɔ mli. Nyɛbashi wɔnɔ. Ejaakɛ nyɛ ji wɔsɛɛyinɔbii ni abaashi Ga nyɛ. Wala kɛ jɔɔmɔ afa nyɛ. Mɛi ni bɛ bi aha amɛ bi. Mɛi ni bɛ shika aha amɛ shika. Mɛi ni bɛ nilee aha amɛ nilee. Wɔmiibi Solomon nilee, Abraham nilee, Jacob nilee, Yahweh nilee. Ni akɛ eko adro amɛ. Mɛi ni wɔsɛɛ afi ji awula shi ni amɛbɛ nitsumɔ, wɔsɛɛ afi bɛ ni amɛna nitsumɔ. Mɛi ni bɛ ŋamɛi hu ana ŋamɛi, mɛi ni bɛ wumɛi hu ana wumɛi. Kɛ atswa akpe, wɔnɔ bɛ mli. Wala ee, wala. Tswa omanye aba. Ablade abii, shi wɔtee, wɔyakwɛ bɔ ni toiŋjɔlɛ kɛ ekomefeemɔ shishramɔ tee lɛ aha. Kɛ nɔ hewɔ ni atee. Ta afi lɛ, eji nɔ ko ni afɔɔ feemɔ. Afi nɛɛ hu lɛ, amɛsaa amɛgbɔle amɛkpɔa. Shi afi nɛɛ gbaa kpɔlemɔ ni agbɔle lɛ, moŋ lɛ agbɔle kɛha toiŋjɔlɛ, kɛ ekomefeemɔ, shishramɔ. Nɔ ni wɔtsɛ Nii Tɛte Mowamɔ, Nii Tɛte Mowamɔ, klɛŋklɛŋ mɔ, egbele enaa ni ekɛ wɔ wie he nɛ. Yoo Nii, owie yɛ shishramɔ he. Yɛ shishramɔ mli lɛ, ni nyɛtee nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ ejɛ shishramɔ mli? Ni wɔtee shishramɔ mli lɛ, nɔ ni wɔtee shishramɔ mli kɛha ekomefeemɔ. Ni nɛkɛ shishramɔ nɛɛ ni atee lɛ, eha ni ana akɛ nɔ ko nyiɛ gbɛ eba. Ejaakɛ mɛi ni le akɛ shi amɛbɛ ekomefeemɔ ni amɛtaoɔ kui, kaa, koo kɛ nibii lɛ, ena amɛ nɛkɛ shishramɔ nɛɛ mli. Ni kɛ amɛteŋ mɛi komɛi gbo sanegbaa, ni kɛ amɛ akɛ shi ŋmɛnɛ bo ashi mashi hewɔ ni ena miishɛɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ shi mɛi ni okɛbɔ, aloo mɛi ni okɛnyiɛ, wɔ fɛɛ wɔnaa nyɛnifeemɔ yɛ Ga. Mɔ, mile akɛ shi be baashɛ ni abaakaya nɛkɛ ekomefeemɔ kɛ nibii. Ejaakɛ akɛ nyɛ wie aahu. Mi, mikɛ nyɛ wie aahu yɛ nɛkɛ ekomefeemɔ shramɔ nɛɛ. No ŋmɛnɛ mɛni tsi bo ni oba nɛkɛ shishramɔ nɛɛ kɛ ekomefeemɔ? Ni ekɛɛ, bo ole, wɔ lɛ diɛŋtsɛ wɔta shi ni wɔkɛ ekome fite ekome he. Ni wɔna akɛ shi nɛkɛ ji bɔ ni esa ni wɔha lɛ. Ni mi lɛ diɛŋtsɛ, mida Nyɔŋmɔ shi yɛ he. Mi lɛ diɛŋtsɛ, mina miishɛɛ ko ni mina akɛ nɔ ko nyiɛ gbɛ he. Ejaakɛ jeee mɛi pii lɛ ni abaayi pii akɛ aya work lɛ, shi ayɛ nibii komɛi ni kɛ ona yɛ work lɛ mli ona akɛ shi enɛ ji ekomefeemɔ ni ataoɔ. Jeee ja mɛi pii. Abaanyɛ aya lɛ pii, no ona nɔ ko nɔ ko. Abaanyɛ aya lɛ pii moŋ ni kɛ aba kɛ, aloo abaanɔ nɔ moŋ yɛ mli kɛ nibii komɛi. Shi ni atee lɛ, mɛi ni esa ni mana, ni tsɔɔ akɛ lɛɛlɛŋ akɛ shi ekomefeemɔ ba, nana nɛkɛ maŋ nɛɛ, mɛi nɛɛ yɛ mli. Ni ba nu shwie shi. No mli po mile akɛ shi ayɛ court ko hu ni abaaya kɛfata he ni ŋmɛnɛ, Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ baawo maŋtsɛ ni ebaana akɛ shi. No, come on. Nyɛka pipeline kɛjɛ tsɛ. Ni work nɛɛ hu fata he. Work nɛɛ ni atee lɛ, efata he. Ni work nɛɛ, eha ni miishɛɛ ko jɛ nii nɛɛ mli. Jeee ja mɛi pii. Blɔfo kɛɛ quality. Jeee quantity. Onu mi shishi, jeee ja mɛi pii. Ejaakɛ mɛi pii baaya ni ana nɔ ko kɛjɛ mli. Shi mi lɛ ni mita shi lɛ, mishishinumɔ ji nii nɛɛ ni aya nɛɛ, esa ni be ni abaakagbe nii nɛɛ ni atsɛkemɔ ko eba. Wɔna mɛi komɛi nii nɛɛ mli ni abaana akɛ lɛɛlɛŋ akɛ shi, ni ekomefeemɔ mli ni po ni wɔŋgbala kɛmiiba. Ni mina nɛkɛ maŋ ja nibii nɛɛ fɛɛ. No, nɔ ni mina, ni ji, nyɛ, ni akɛɛ nɛkɛ kɛ nɛkɛ, efeee mi naakpɛɛ. Ni no hu etsɔɔ kɔkɔɔkɔ akɛ shi, esa ni atsi kɛbɛŋkɛ ni afee ekome. Onu mi shishi, atsi kɛbɛŋkɛ ni afee ekome. Ablade abii, esa ni atsi abɛŋkɛ ni afee ekome. Ni tamɔ bɔ ni yɔɔ lɛ, ajɛ Ga-Dangme mli fɛɛ ni aba. Ona akɛ mina mɛi etɛ jio, mɛi ejwɛ po kɛjɛ Osu po, aloo mɛi enyɔ kɛjɛ Nungua po lɛ diɛŋtsɛ, kɛ abaatsa, abaakɛɛ mijɛ Nungua ni miba. No, enɛ bɛ baatsɔɔ nɔ ko, enɛ bɛ baatsɔɔ nɔ ni, nɔ ni mitao ni makɛɛ Dangme bii lɛ pɛ akɛ shi, wɔ fɛɛ wɔtsɛ ji Ga Maŋtsɛ. Ejaakɛ wɔ blema Tackie Tawia anɔ, kɛji akɛɛ bo Ga Maŋtsɛ ji bo lɛ, Ga-Dangme mli fɛɛ bo ji, you are the king of Accra. Ni Nungua eyɛ Accra mli. Kɛ otee Kumasi, akɛɛ Kumasi maŋtsɛ, akɛɛ Osei Tutu. Ni kɛ aba Accra hu lɛ, namɔ ji maŋtsɛ? Kelvin. No, mi nɔ kɔ mi lɛ. No, nyɛnaagbai kɛ nibii ni yɔɔ Dangme lɛ mli. Eko tamɔ akɛ La General Hospital. Ŋmɛnɛ wɔna maŋtsɛ kome. Ani kɛ awie lɛ, nyɛbaa, e-command mɛi ni amɛsa ni amɛbatsu nakai nitsumɔ akɛ nyɛ amralo, nyɛ nitsumɔ ji enɛ. Ejaakɛ kɛ enɛ Kumasi yɔɔ ni Kumasi maŋtsɛ bawie, abaabatsu enɛ oya kɛ mla. No nyɛkwɛa nibii ni kɛ ekomefeemɔ ba, aloo wɔ fɛɛ wɔfee ekome lɛ, ewa lɛ. Ejaakɛ be fɛɛ be ni wɔbaafee, wɔyi pii nɛɛ fɛɛ mɔ kome pɛ ni baanyɛ lead wɔ. Ni lɛ ji Ga Maŋtsɛ. Ni kɛ ewie, mɔ ko ewieee. No baatsɔɔ bulɛ kɛ woo ni sa ni amralo kɛha lɛ. Jeee kɛ ewie mɔ ko hu wieee. Jeee kɛ ewie mɔ ko baakɛɛ mibɛ shishi. Obaanyɛ okɛɛ Asantehene nɛ, aloo obaanyɛ okɛɛ Anlo Maŋtsɛ nɛ. No be lɛ no akɛɛ wɔ. Omɔ ni osumɔɔ nakai lɛ, bɛ bo lɛ diɛŋtsɛ ojejeje ni. Bɛ bo diɛŋtsɛ otaoɔ ni etɔ maŋbii lɛ. Bɛ bo diɛŋtsɛ otaoɔ ni hospital kɛ nibii ni ma, oma nɔ ni awie aahu ni akɛ naabu sɔŋŋ wie ni daa nɛɛ awie wie ni atsake lɛ. Bɛ bo diɛŋtsɛ otaoɔ ni etɔ maŋbii lɛ. No Ga-Dangme oblahii kɛ oblayei lɛ, mikɛ amɛ naa wiemɔ akɛ, nyɛtsia kɛbɛŋkɛ nyɛmaŋtsɛmɛi kɛ nyɛonukpai, nyɛkɛɛ amɛ akɛ, Ga Maŋtsɛ kome pɛ ji mɔ ni wɔyɔɔ lɛ. Ejaakɛ kɛ wɔna ni le Ga Maŋtsɛ kome, kɛ wɔnaagba ni wɔkɛshɛ hiɛ, bulɛ kɛ woo ni wɔbaana kɛha lɛ, kɛ gbeyeishemɔ ni akɛbaaha lɛ, no ni abaakwɛ ni abaafee nɔ ni sa ni afee aha nyɛ. Ga Maŋtsɛ kome pɛ wɔyɔɔ. Bulɛ ni wɔkɛbaaha lɛ, no ni baakwɛ ni abaafee nɔ ni sa aha lɛ. Yoo, ni wɔbe lɛ fɛɛ tee. Nɔ ni mli ahiɛ kɛya kɛba, eyɛ mli akɛ party hee eye. Party bii aye ashi amɛ. Bianɛ wɔbɛ party bii. Yoo. Ona, wɔka create nɔ ko ni wɔbɛ party bii. Wɔbɛ nɔ ko dɔŋŋ. Yoo, bɛ miitao owo Ga fɛɛ ŋaa akɛ ekomefeemɔ amɛha ni eka shi. Ni wɔya. Wɔbɛ party, wɔbɛ party bii, jeee politics afeɔ, jeee NPP kɛ NDC ni afeɔ, kusum sane ayɔɔ. Ŋmɛnɛ Ga fɛɛ na miishɛɛ. No ni Ga na miishɛɛ, mina akɛ awo nɔ ko kɛba ko ni eba ni Ga fɛɛ na gbɛ gbonyo kɛ be kɛ nɔmɔ kɛ nibii, ni miishɛɛ ka shi, ni yei mɛi fɛɛ kamɔ shi ni ahi amɛnɔ. Nii Anɔkwale Aflangaatsɛ, ekɛɛ Justice Overlord. What's the meaning of your statement? Ona nɔ ni ekɛɛ, well spoken, my blood. Ona nɔ ni ayɔɔ. Ona nɔ ni ayɔɔ, nɔ ko mɔ nɔ ni mɔ ko eba ŋma. Kɛkɛ ebaafee banta yɛ jɛi. Kɛkɛ jɛmɔ kɛ nibii kɛ akwɛ naa kɛkɛ eba, ona. Wɔkawie nibii ni kɛ be kɛ nibii. Shi wɔya wɔhiɛ. Wɔya wɔhiɛ. Ewɔ mɔ lɛ kpɔ oha mi. Ni mɛi ni baawie jɛmɔ, baawie. Amɛkɛ jɛmɔ baashi mɛi komɛi. Ni amɛha ni. Nyɛ mɛi ni kɛ ana nyɛ social media ni abaala akɛ nyɛba, nyɛba jɛmɔ ko, bianɛ kɛ nyɛba mɔ, nyɛbawie ekomefeemɔ. Kɛji nyɛtaoɔ ni maŋ ahi aha nyɛ. Kɛji Ga ka nyɛtsui nɔ, nyɛkɛbaja mɔ ko. Biɛ, aloo biɛ, bianɛ wɔbɛ biɛ kɛ biɛ, wɔyɛ Ga Maŋtsɛ kome pɛ, nyɛ wɔya kɛwo mli. Mɔ ni baakɛɛ akɛ shi ehe kɛwo mli, etsɔɔ mi nɔ ni wɔ ni ehe kɛwo mli. Ni onaagba hewɔ ni ehe kɛwo mli, baakɛɛ mi, mi diɛŋtsɛ mani na nuumo lɛ, ni makwɛ lɛ onaagba, kɛ naagba ni gbɔ naa, eji nɔ ko ni sa ni atsu he nii, abaatsu he nii. Kɛji naagba ni gbɔ naa, kɛji etsɛ kɛ maji anibii atsu he nii, ejaakɛ shi the good people are more than the bad people. The good people are more than the bad people. No hewɔ mɔ ko kɛ onu shishi yɛ ekolɛ nɔ ni fite hewɔ kɛ baana mi. Koni mana nuumo nɔ ni fite hewɔ ni onyɛ ofee ekome. Aloo kɛ owebii nyɛ nyɛfee ekome. Koni anyɛ koni nyɛba nyɛbafee ekome. Ni afee nyɛ gidigidi. Ajɛ nyɛ. Blɔfo kɛɛ if you can't beat them, join them. Join them. Ni wɔya wɔhiɛ. No hewɔ Ga Maŋtsɛ kome pɛ wɔyɔɔ. Bianɛ wɔna Ga Maŋtsɛ kome. Nii Tɛtɛ Moawo kɛɛ, blɔfo wiemɔ kɛɛ, if you can't beat them, join them. Kɛkɛ wɔfã nane, wɔtee hiɛ. Fe nɔ ni abaahi sɛɛ, ni awie. Ata. Ja ni wɔfee ekome, ni wɔfã, wɔbaaya wɔhiɛ, tamɔ bɔ ni akɛɛ. Amɛle akɛ shi kɛ wɔwo wɔhe nɔ, amɛbaapa shi. No hewɔ amɛ hu amɛhɔlɔhɔlɔi sɛɛ, bɛ amɛwo ŋaa gbohii. Nyɛmimɛi, nyɛhaa wɔtea shi. Nyɛkaha ni wɔkɔmɔa wɔhe. Nyɛkaha ni wɔkɛ wɔhe tswaa. Wɔsɔŋŋ ni. Wɔsɔŋŋ ni. Nyɛhaa ni wo ni sa. Wɔkɛha wɔmaŋtsɛ. Wɔkɛ aye ŋkɔmɔ, ajwɛŋ. Ŋmɛnɛ wɔbaye ŋkɔmɔ, wɔjwɛŋ babaoo diɛŋtsɛ. Ni mile akɛ okase nɔ ko. Hewɔ mikɛ shidaa kpele miiha bo akɛ ofee be kɛha mi. Auntie Baakɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Ejaakɛ bo lɛ oshwɛɛɛ kwraa yɛ nɛkɛ program nɛɛ. Kɛ wɔje shishi nɔ yɛ jɛmɛ. Aflaŋaatsɛ, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo. Mister Justice, Nyɔŋmɔ ajɔɔ bo akɛ okɛ wɔ eye be lɛ jogbaŋŋ. Mɔ fɛɛ mɔ ni kwɛ mi lɛ, wɔkɛɛ akpeɔ. Kɛ Nyɔŋmɔ fee duromɔ ni wɔtee wɔyalɔgɔ wɔsɛɛ otsi ni wɔsaa wɔbɛ ekoŋŋ, nɔ fɛɛ nɔ baaya nɔ jogbaŋŋ. Afi alɔgɔ eba, eyɛ Tsɛ Ofe Lɛte. Wɔ, be nɛɛ wɔbaasaa wɔkpe ekoŋŋ. Nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Gotta thank Almighty God for making this album a success.